أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى وتقى وصلاحا يا رب العالمين. Mahuli manga palangguan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, yari na isab kitaniyu dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha adlaw ini waktu pa amuin makaragmit kitaniyu naa timimbay hangkaray dayng ha manga maniyu'-tiyu' hukuman sin parakala' sin pagpuasa sin kitaniyu ha supaya sumawa in dagan sin pag-agama sin kitaniyu ha maig in amuin hati niya pagkutu'-kutuan, piyagduruwa-ruwahan sin hisiyu in hambuuk dayng kātu'niyu ha parihalan sin amuin hati niya pag ini puasa niya. Bi'idhnillahi subhanahu wa ta'ala, dayng ha manga makawa' natu' yadtu mataqaddam maniyu'-tiyu', bi'idhnillahi manunjuki sin amuin kiyahiluhala' ha pikilan sin dayng kātu'niyu in hal sin manga pagsahul ini iban hal sin amuin manga ini pagbuka. Hangkan sa matakil ku in hal yadtu sabab karna' awn manga pangasubu magdatung, masi na man in kaawam sin mahadjana' sin bangsa Muslimin, hal sin nasabbut ku ha duun, dayng ha amuin kahalan sin amuin hati niya ini pagpuasa. Ha hal ini manga palangguan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in hal sin pagsahur, in ini amuin subay natu' kahatihan bang unu na man in diyara barakat sin hal sin pagsahur. In Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imiyan laung niya, تسحروا فإن في السحور بركة. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung niya, pagsahur kamu sabab duun laung niya ha parakala' sin pagsahur yan kabaakan niyu in barakat hirihil kaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu sa pag-iyanun barakat in amuin pagsahur, sabab bang kaw makasahur sin amuin miyagad ha atulan ha pag-iyanun sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in hal sin pagsahur, in yadtu mangdihili kaymu barakat, amu sa barakat mangdihili kaymu kusug ha adlaw sin amuin piyuasahan mu yaun. Sabab in parsilangan sin pagpuasa sin kitaniyu Muslimun iban sin ahlul kitab, parsilangan in amuin pagsahur. So bang mu kitaun hati niya, in manga Yahud iban sin Kurustiyan ini magpupuasa da isab hati. Ampa bang ku aku biya' wala' nalipat, kumugdan na isab in amuin simana muliya kanila, maray ha sumunu' bulan Gregorian, kumugdan ha April, bang wala' na sa dayng ha ini 6, 7, 8, 9 pa 10 bihayan. Amuin pagiyanun nila, hati niya ini Holy Week. Ampa duun ha Holy Week, awn duun pagpuasa sin manga Kristiyan. Na di' ku kaingatan in dagan hal sin manga Yahud sab ahlul kitab da isab, bang biya' diin in hantang sin pagpuasa nila. Sa' na, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحور. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in parsilangan ha antara' sin pagpuasa natu' iban pagpuasa sin manga tau ahlul kitab, amu in Yahud iban sin Kristiyan, hati niya in pagkaun sin sahur. Na laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, تسحروا. Pagsahur kamu laung niya. Sabab duun ha pagsahur yan mangdahi kaniyu barakat. Barakat amu sa ha addat isab sin pagsahur laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر وأخروا السحور. Aw laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, لا تزال أمتي على خير ما عجلوا الفطر وأخروا السحور. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, masi-masi laung niya in ummat ku, in manga manusiya', ha lawm karayawan bang in kaawnan sin pagbuka' nila pasamutun, iban laung niya in kaawnan sin pagsahul nila tahalaun na pa amin masuuk in amin guguwa' sin fajar. In maksud dayn didtu, ha supaya bukun mahaba' in adlaw puasahan mu. Ha supaya bukun mahaba' in adlaw puasahan mu, sabab tali' aku nu. Amu in manga tau masub magsahul sin manga lisag hambuuk pa. Na bang mu kitaun, biya' dagbus malayu' pa pa fajar. Magsahul kaw sin manga lisag hambuuk. Sakali magbang subu lisag 4 tunga' atawa kan 4:45 laung sin bahasa Anggalis. Bang kaw kimaun sin lisag hambuuk pa, sambil maubus kaw kumaun lisag hambuuk tunga', ha lawm sin manga 2 jam dayn duun matunaw pa in kakaun ha lawm sin tiyan mu. Pag-abut bang subu magbalukbuk na in tiyan mu sin hapdi'. Malawa' in barakat sin hal sin bihadtu. Ampa in Nabi sallallahu alayhi wasallam, in daakan niya katu', bang kaw mabaya' sin masi ha lawm barakat in pagpuasa mu, ay na kaw magtuy magkugut sin lahing mu, magsabaw maymu' sin manga lisag hambuuk. Amu in hikabati' sin amin magkugut bang manga tau pu', yadtu hansipak in nagkugut sin lahing, makabati' in isab in hansipak sin pu', sin amin kugutan mahi'. Sabab pagkugut sin hansipak bay, magbati' in hambuuk, pasal laung niya sahul na nagkugut na lahing, hipagsabaw maymu'. Magkugut, laung sin bahasa, maglaran-laran bihan in amin pagkugut sambil maut pa ruhul, nagkukugut naman sin amin lahing karna' hipagsabaw maymu' na ka, atawa kan ini hipaggata' na ka sin adjalun dayng ha manga lamay. Na in kahalan manga palanggungan ha agama Islam, maubus na kaw kumaun sambil pa manga lisag 2, yan pa isab in tau mag-inut-inut magbati', ini kaw ubus na kimakaun sin pagsahul. Way da sa yadtu sa' na in parakala' yadtu, sa' na maagad, bang agad-agarun sa' sin kitaniyu in kabaan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in pagsahur ini, subay na tahala'-tahalaun na, pa amin masuuk na, in amuin pagbang laung ta ha, gumuwa' na in fajar, pagiyanun sin bahasa Arab, fajar sadiq. Amin fajar matutuud na, fajar na tuud siya, magsasambahayang na in Muslimun. In Nabi sallallahu alayhi wasallam, naasubu in hal nila, nagsahur in Nabi sallallahu alayhi wasallam iban hi Zaid bin Thabit, laung sin manga sahabat, "Ya Zaid," laung niya, "maunu lugay, atawa kan maunu haba' utlang, puas sin pagsahur niyu iban sin Nabi sallallahu alayhi wasallam madtu pa magbang?" Laung sin Zaid bin Thabit, laung niya, "قدر 50 آية." Laung sin Zaid bin Thabit, laung niya, amuin haba' lugay bang kaw massa 50 ayat. Ubus yadtu magbang na subu. 50 ayat, sakurang-kurang maray' bang biya' da sin bassahan ku yadtu, masapat-sapat, ha bukun da tuud biya' manga mahangpas sin tajwid niya, maray di' maabut 10 minit. Hati niya, puas siya amin magsahul, makahali-hali kaw pila minit, magbang na. Na, yaun pa kaw biya' nagsisigub sin amuin hati niya kansub, magbang na, maabut na in fajar, amin di' na kaw makasungit pa, di' na kaw makainum pa, matahan-tahan pa in pagkaun ha lawm sin tiyan mu, sambil maabut in amin mahapun pagbubuka, amuin mapasamut mu sin pagbuka. Amu sa pag-iyanun mapasamut bukun biya' sin akkal sin kaibanan isab naglangug-langug ha pagpuasa. In kaibanan makakita' kaw dayn ha manga kataw-maasan naggugulal. Amu sa pag-iyanun ku taw-maas, taw-maas in akkal. Sa' na kimugdan biya' kaagi paglangug-langugan in pag-agama iban sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus na nagsahul, nagbang na. Pagga bukun da kunu' in asu hahanggupun, bukun da biya' sin kakaun iban sin iinuman, aha, hipag-ig kunu' sin amin nakaun malarah pangnanaman ha simud. Humanggup na hangka stick bihan ini siga. Ubus na nagbang, sumud da kuman pa masjid, humanggup na ampa sumambahayang bihan laung ta subu. In yadtu, ubus na in parakala', simud na in waktu sin fajar, di' na makajari sumungit sin unu pa in hisusungit pa simud, sibu' da ka dayn ha kakaun matarrang. Iinuman damikkiyan matarrang, iban sin hahanggupun dayn ha manga asu, biya' na sin siga, biya' sin pagkabiyaksahan sin kitaniyu. Manga palangguan ha agama Islam. Mula-mula in yadtu piyanglangan katu' sin agama Islam,